go back! Go back, go back! APHLC MDA go back! Go back, go back! একমাহ বেছি হ'ব ইয়াত আন্দোলন চলি আছে আৰু আপোনাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টত 39 আউটচোৰ্চ ছিকিউৰিটিত যিটো শাস্তি দিছে, এই শাস্তিৰ বাবে আমি গুৱাহাটীলৈকেও, বিজুলী ভৱনলৈকেও কথা ৰাখি গৈছিলোঁ। আমাৰ DC অফিচতো তাত এটা মিটিং হৈছিলে, এটা আলোচনা হৈছিলে, তথাপিও আমাৰ দাবীটো পূৰণ হোৱা নাই। আজি আপুনি আহিছে, আমি ভাল পাইছোঁ। এটা বহুত আপোনাক দেখি পেলাই আমাৰ যিটো দাবী, এইটো পুনৰ হ'ব বুলি আমি ডাঙৰ এটা ৰাখিছোঁ। এটা আপুনি আহি পেলাই আমাক প্ৰশ্ন সুধিছে যে আপোনাৰ লগত কথা কি বুলি কোৱাটো আমি বিৰাট আচৰিত পাইছোঁ আৰু নিজকে লাজ পাইছোঁ। আপুনিও আমাৰ লগতে being a PM, being a GM, you don't have nothing knowledge what happening exactly here. Are you coming here to listen our voice or solve our problems? Please. বুজি পাইছোঁ। যিটো কুৱেশ্যন কৰিছে, মই আৰ্গু কৰিব অহা নাই, আপোনালোকে আৰ্গু কৰিব অহা নাই। মই অলৰেডি আপোনালোকে চব কথা জানেই। আপোনালোকৰ লগত বহুত বাৰ আমি আলোচনা কৰিছোঁ, বহিছোঁ, চবে অৱগত, চবে জানে। গতিকে মই এই কথা প্ৰসংগত মই একো আৰ্গু নকৰোঁ। কিন্তু আপোনালোকৰ যদি আমি সাধাৰণতে আপোনালোকৰ হৈ আমি মিটিং বহিছোঁ, DC মেম ওচৰতে আমি মিটিং বহিছোঁ, আপোনালোকে আছে, এক্স ভেণ্ডাৰবিলাক তেওঁলোকেও আছে। কিন্তু তাতো কথা হৈছিলে যে 7 তাৰিখ, তাতো কথা হৈছিলে যে তেওঁলোকক ৰিক্ৰুটমেণ্ট কৰা হ'ব বুলি কথা দিছে। We have just received a reinsurance. তাৰপিছত তেওঁলোকে 7 তাৰিখে, এই আহিব লগা 7 তাৰিখে ইণ্টাৰভিউ ল'ব বুলি লিখিতভাৱে দিছে। What about interview? এইটো ইণ্টাৰভিউ কথা কি আছে? তাৰপিছত শুনক, মোৰ কথাটো শুনক, প্ৰথমে শুনি হিউমেন ৰিচৰ্চ আছিলে, ADC চেম্বাৰত আমি কথা পাতিছিলোঁ। আমি যদি আপোনালোকে টেকেল কৰিব নোৱাৰিলে, তে আমাক জনাই দিয়ক বুলি ক্লিয়াৰলি কোৱা আছে ADC। আপুনি আছিলে, আমি আছিলোঁ তেতিয়া মই। যে নতুন মানুহজন জইন কৰিব দিব নালাগে বৰ্তমানলৈকে, তেতিয়ালৈকে এমিকেবল চলিউশ্যনটো হোৱা পাছতে নতুন মানুহজনে জইন কৰিব দিব লাগে বুলি তেখেতে আপোনাক কোৱা হয় নে নহয়? সেইটো কথাটো আপুনি মিছা নক'ব, আমি মৰা নাই এতিয়ালৈকে। Ilo Charli Asong, lapen supported by Development Committee, lapen 39 outsource security atum pensi itum kaladak arong arat do-an pen itum chesong rapetlo. Ajat semet pet athepi kachesong nangkok lake la. Lahenlo, kedamtang chiklo jon aphrang pen lo je la 39, mane security guard Karbi Langpi Hydroelectric Project along. Labangso atum aphan aron re pen ingthan atum memorandum sami nelitum pidamlo, APDCL along sami nelitum pidamlo, NESS office along sami nelitum pidamlo. Sa alanglitum pini kachingvai aphan lapen itum dak aso thang bang 38 committee atum aphan pini sakuri pen kipiji pu thekdam longledet pusi pini nelitum laso step sami teng nangkoklo. Si ningduk meme pinpur dam nanglang pute Karbi Anglong Autonomous Council pen sami CEM akhei Tuliram Ronghang alangli ridak chipilo, sa arso ridak sitame pini lamhak asonsi theklong. Athe halaso alo abang nelitum MD, APDCL MD aphan nelitum lo pidam-etlo. Sa laso alo sa pini arni palamdak asonsi nelitum theklong longlo. Si nelitum Karbi Lo Charli Asong lapen dak ke-ongdung arat pini chesong nangkok alamthe lason henlo. Je nelitum isivet ademand pini nelitum komane komane aphan panahok damji pupe, sa nelitum as a peace chesongji, sami alanglitum aphan tongsekot pen labangso bang 39 ephongvet pidamnon nanglitum. Lalo pute nelitum kachesong penap ma pini pen amatsi ingtonkokji. Lapen nelitum aphan draconian a-policy nangkoriri, draconian a-policy nangkoriri APDCL atum. Lam chobai ningjeri, je nelitum apipo penapdik penapdik si nelitum piponpo pu labang atum aphan avedet nangji. Chongthu chobai avedet nangji. Jongsi latum apevekji pulo tangte Bijuli Bhawan MD tame, a-chairman tame Karbi Langpi nangsunsi alanglitum aphan penap amat appointment, reappointment pinoi alanglitum aphan. Lalo tangte nelitum kachesong abang ington-ikpo. Chingki chingvai o aphi pusitame pini arni anta. Jongsi laso atum aphan appointment pithuthedet apot laso continuous series kachesong abang dam-ik vompo. Laso indefinite kachesong si nelitum lo charli asong lapen dak arat do-an support pen itum chesong thip si dothippo. Lasi neli puji pu abangke, itum abangke Karbi Langpi Hydro Project along kachesong lake pini pen le ame nangkekar kali. Chiklo jon sose pensi ladak nangchesongbom vangbomlo. Lapen ke nelitum angdeng angdeng officially aron ten ning kachethe pen, authority atum aphan ning kachethe pen, APGCL atum aphan ning kachethe pen, Bijli Bhawan atum aphan ning kachethe pen, Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan ning kachethe pen, itum West Karbi Anglong kelangpon nelitum DC, SP atum aphan ning kachethe pensi nelitum aron atang mate official, through official si nelitum chesongbom vangbomlo. Sitame pini arni an tame nelitum kechun pu angdeng abangke nohok tame theklongledetlo. Laso alongli nelitum langdam pulo tangte pini arni abangke ladak jitu APGCL atum abang Karbi akhei mate Karbi alongri aphan nangkachenek nangkelang rem abangke itum angdeng angdeng itum klangdaklo. Pini langdam nang Karbi Langpi ke, itum alangpi ke lake ilitum isi aphurkimo along ilitum Karbi Anglong isi kethenei ahum purti ilitum kachinghon thektik alangpi. Ladak dam nangtengdet pen ladak ilitum arat atum aphan kalili kalanglang kebai, me nangpipo, sakuri nangpipo pen chenglok, kaprek kaprek avarsai nangpipo pu pen chengloksi haladak MOU chetok pensi ladak Langpi dam bohailo. Lapen det abangke vanglo pini arni abangke lamchak kachipi ladak pini arni theklongji. Labangso dam nangketeng ajoine aningkanvang tame vecheng viru apor lote ladak Hongkram pen chenglok, Boithalangso pen chenglok, laso area ke-ongdung abang kaita ningkok chere do. De lang kethe komantu-ne kevangji. Aningkanvang tame ilitum chinilo. Dam alang la-an plengtanglo. Komantu-ne nangkangtenji pu laso kaphere kok chere kaita dolo. La-an pen sitame dak Karbi arat atum ningding ningjon pensi ladak bang ko-an lone Karbi arat dak rengdun voilo pu ajoine si pini arni an tame lahai aputhak jokta jongdun abang ave. Sitame kemang humeme alam abangke lapulo, menmen ladak ningkan 16 kachongdatdun tangdet ladak ilitum keduk kelak arat atum dak kachoklem atum aphan menmen thang a-message avepin pen ingthanpet pen an van kithitdet abangke lake Karbi akhei mate ladak kachongdat atum aphan lake apran karmut pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abangke jongponji. Laso along nelitum Karbi Lo Charli Asong pen aron ateng pen ladak office along tame nangchiningrilo. Nelitum Karbi Lo Charli Asong pen Bijli Bhawan along tame chiningrilo. DC office along tame, DC a-chamber along tame chingki chethanlo. Laso along itum Karbi Anglong Autonomous Council pen tame tokjir pensi labang 39 atum aphan puthot dak voreng ahoi pepon thuvek nangji pu alo tokjirlo. Sitame pini ladak labangso APGCL atum abangke Karbi Lo Charli Asong alam tame nangkhamkhedetlo, ladak Karbi Anglong Autonomous Council alam tame nang-arjujedet asonsi mandetlo. Lasi la-an apor tame Karbi Anglong arat amek prangprelang, mate Karbi Lo Charli Asong amek prangprelang pulo tangte nelitum si lake chetherakduk. Lasi pini nelitum abangke ining ding nai an ning dinglo. La-an nangdet aphi tame nelitum langdun dinglo. Lasi pini abangke ining kipung tanglo. Kachechak un-elo ajoine si nelitum. Dak Karbi Lo Charli Asong pen chenglok, kaprek kaprek asong lapen dak security along keklem asai atum lapen alanglitum rat atum pen vang pensi pini itum dak APDCL along athengno itum gate ingkir chek pen dak chesongponlo. Lalo kachesongpon nangkok atheke itum aphan isi ningduk asonlo je itum 39 security keklem abangphu atum aphan bang dak ke arpu pensi thanpetlo pu ajoksi nelitum abang chesong nangkoklo. Athema itum abang chinilo je pini arni chole itum dak kachesong kecheng kali. Je dak nelitum pilo chiklo ejon ta par-etlo itum. Derma abang lason dolo kachesong. Sitame pini arni anta labangso around around a-talk chingkidet ta nelitum aphan abangke isi a-solution amesen nangpi thekthelang. Laso ajoksi pini sitame nelitum dak inghap ingkir chek pen chesong nangkoklo. Lasi nelitum abangke laso along kipuji pu abangke je ana ladak nelitum kesung apor nanglerok pusitame pilo itum dak Karbi Anglong Autonomous Council along kacharipon ake Doctor Tuliram Ronghang pusitame pini arni anta dak bang vangvelang. Lasi kopi pusi alangli vangvedetlo? Je alangli Karbi akhei aphan chinghonhe ma ladak. Lapen pini itum dak theklong je labangso adim along abangke 17, 18 years klemdet pen latum ladaksi amethang akai jutpo pon pusi latum chemathalo. Sitame alanglitum laso nanglerok ke itum manghu pronglo. Ante lake pilo aphrang pen ta ladaksi alanglitum abangke dak pensi choklem bom, asapso cholong bomsi alangtum a-families aphan pinelo. Chepangrenglo, school chepadunlo ahem asomar atum aphan lapensi latum abangke pilo chepangreng bom. Sitame noen pen thanpet pu abangke lake isi manghumeme alamlo lapen lake isi a-life 39 family a-life kaborbadlo pusi labang itum aphan jongdak. Lasi itum theklong, itum kedam achu, kedamtang Forest Department along pusitame itum theklong di, Karbi Anglong Autonomous Council pen aron re pensi Forest Department pen hala fourth grade, third grade atum aphan kipi amatsi nangtum ke aron re amatsi nangthanpet pusi halaso ta paklang. Sitame halaso ta aphi mathalo. Lake pilo ko-an aningkan ningkan klem-etlo. Pulote halatum aphan menmen asakari thanpet pulotangte konatlo ladak kedopo. Konatlo latum keklempo, kopi penlo kecho kecho dampo di. Laso ajoksi halatum tame non ke stop cheklo, thang alam epilo. Pini arni ladak APDCL along ta same case lo, isivetlo lake itum langdam pulotangte. Lasi ladak pusitame netum kipuji pu abangke, dak APDCL along atum pusitame nanglitum nangning chirui noi. Je nangtumsi NESS a-company aphan ta kipi apot nanglitum abangke labangso company atum aphan thanra, latum kethantang atum aphan sitame ladaksi pacheklem longvek nangji pusi netum Karbi Lo Charli Asong pen sitame demand lo. Athema lake people itum kelongvek nangji aron lake. Netum dak kopine akimi employee ladak officer aphan lake hangdun kali. Dak third grade asakuri aphan lake hangdun, fourth grade aphan lake hangdun. Dak ke security outsource pachot. Dak security ta pini itum ahem along dochot itum choklemdun longlelo mante. Itum dak security along pilo, hem emethai. Isi private company pu ta pu nangne. Lake government isi a-company lake. Government atum affiliated mane government atumsi ladak isi a-revenue kapavangji aphan isi nangpa-establish chot lake totally private pu kali lake, lake government isi semi-gov isi company lake. Kadokave ilitum chini. Private pu ilitum hok nangne. Lasi ilitum along jasemet pet non ke ladak bang 29, bang 39 aphan dak boreng kangthan pu. Lapuson athak along ko-an Karbi Anglong along kedo. Kaita ning hang aling si Karbi aphan lapuson nangberbomlo. Medical college along bang ko-an aphanlo kangthan thek kedo lang ke. Lapen non hadak hydroelectric project non hala puk along ko-an kebi. Lapen hala non solar project along bang ko-an aphanlo ladak abar sai kipi ponji. Lason athaksi non ladak vanglo. Middle two along non ladak. Ingnek tame me. Karbi Anglong Autonomous Council, Karbi Anglong along konat ma project kebi an abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum ke anuttin abang puta longle men do koson ajat ni. Nahok ta longle men dodun. Konane krong phli nane tovar pon hadak ta men dodun etpo latumsi. Latum amen si plengsetji. Pini dak middle two along ladak ta. Angton Abhijit Kro pen chenglok dak, pen chenglok lapu Karbi Anglong along a-CEM EM pen cheng anuttin latum amen si plengset dak kedo alongle phelang ahemphu vek atum abangke, latum abangke longle nam achelongle latum non. Lasi Karbi atum abang non Karbi pu kachinghon pen kachepathe seroi abang halabangso kenangsot non thedung khangjang ilitum along. Ilitum non ladak atum lang nang pulote pini dak boreng abar sai kangthan pu ladak pen itum anuttin dak rat pini nangthu nangset nang. Ilitum rat pen kachotoi-dun ke, ladak ta Duar Amla ladak ta Prabhat Chandra ta dolo ke. Alangli ke thengtut thenglong ason ke lisi nu anu jokpi asonsi, labangso rat aphan ke nangraipidunpo pu ajoine si ke toilo ketangte pini Prabhat Chandra ta konat ta do ke. Pini ilitum labangso a-private company pule punoi labangso hydroelectric project ke lake ahemphu ke Karbi Anglong Autonomous Council, labangso ahemphu ke labang ke Karbi helo labangso project ahemphu lo. Pu nangne ilitum bang pu kali. Ilitum si ahemphu. Kopima si itum choklem chodamji, kopima chohangji lake ilitum si ahemphu. Same Karbi atum chohang thekthedet. Pini Karbi Anglong Autonomous Council atum pini dak jongsi project nang-establish pulo tangte, jasemet abang ke Karbi Anglong Autonomous Council mate Karbi aphan nang-arjuje tik ke ladak, labangso project abang ke nang-establish longle mate labangso ameri hing, laso company ke ladak ke vang longle. Ta kechengsi NOC hadak pen piji ke. NOC pidet si la establish long tangte pini Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum kini konatlo kedam-et ke tangte. Lamthe isi bang ningje bang doma. Tuliram Ronghang ke hai alangli bang dak amethang notepad pen toklo. La amuka muka atum aphan ke sakuri bang pirep nai pu toklo tangte pini. Tuliram Ronghang, Doctor Tuliram Ronghang ke hai alangli notepad tokset anta APDCL along inut a director inut a manager kroikre set labangso alo war phit hai pulote alangli Tuliram Ronghang ke hai pini Arna Dipolo dojoi ke. Mate alangli ajakong avedet doma. Karbi atum ke chipu ak mimu pu lahelo si pu RT komane atum ke lahelo si nephan ta. Aning nangdokde atum nado mane ke aning nangke-oi lang atum dokok. Sitame lapu pera charju thekthe. Sedeng de la chokche. Lasi pini lat ani sita neli pulo dak kachesong tanglo pulo tangte phere ajat phere ri. Karbi atum ke aphon tan ong. Non dak itum Meghalaya along dak longle nangkithi kaita bang so-arlo si bang paphrang apjap pet arjap dei hala dak ke. Ta ilitum Karbi atum ke sok puname son alomso mekar urur ba mepchok titi. Kachesong alomso de hailo. Lasi arnisi pen kosonsi kachi-ikling ma, hala non bang kep kep atum aphan non voreng avarsai kipitang alangtum pu nangne, alanglitum Karbi apot choklem nang. Chehang rapet nang. Pini dak thong jongsi 65, ladak a post strength jongsi 65 do pulote penap dike ilitum ke dangne, 65 ke dordelo, local atum ke laso a plan aphansi sta ning achethe chot apotsi, non ke 65 de non ke bang 100 apharman ke dak ke nangpathik pinangpo hala bang chesong thek nangpo ilitum. Lalo pule dak methang abang kachesorsa lo pulo tangte, kachetonteji ke methang alongsi labangso kachetonte nangle. পৰা আমাৰনো কি লাভ হৈছে তেনেহ'লে? সেইকাৰণে চাওক, এইবোৰ ক্ষেত্ৰত আমি লোকেলি হয়, আপোনালোকে কোনোবা কোম্পানী ইয়াত আহিছে, কিবা কৰিছে, সেইটো আমাৰ মতলব এইবোৰ আমি একো নাই। আমাৰ কথাটো হৈছে আমি লোকেলি সেইটো এইখিনি প্লেন আমাৰ ঘৰৰ ওচৰত, নিজৰ মাটি, নিজৰ এলেকাত সেইখিনি প্লেন এষ্টাব্লিছ কৰা মানে ইয়াত গোটেইখিনি চাকৰিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি পেলাই গোটেইখিনি ক্ষেত্ৰত আমাৰ এটা অধিকাৰ আছে আৰু সেই অধিকাৰটো কোনেও সেইটো ল'ব নোৱাৰে। সেইটো সেইকাৰণে এইবোৰ ক্ষেত্ৰত আপুনি as a general আপুনি কোনোবা আহি পেলাই কোনো এটা কোম্পানী এষ্টাব্লিছ কৰিছে, কোম্পানীসকলৰ ৰুল ক্ৰাইটেৰিয়া যে এনেকুৱা, সেইটো লৈ পেলাই আপুনি ফ'ল' নকৰি পেলাই লোকেলসকলৰ যিটো ইছ্যু, যিটো দাবী, সেই দাবী লৈ পেলাই কেনেকৈ পূৰণ কৰা হয়, সেইটোৰ ওপৰত আপোনালোকে অকণমান কিবা এনালাইজ কৰক, যাতে যিমানখিনি ইয়াত লোকেল চিটিজেন যিমানখিনি চাকৰি কৰি থকা লাগে, তেওঁলোকৰ এটা পাৰ্মানেণ্ট এটা চলিউশ্যন আহে, সেইটো লৈ অকণমান চাওক। কোনোবা ক্ৰাইটেৰিয়া কিবা হৈ আছে, ক'ত, সেইটো লৈ আমি একো নাজানো। Itum chinine kadi, itum ke sakori lonang pu la chole ilitum ke.